Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sesiphinde safika kwakhona, sizawuthetha ke lapha ke ngoSipho Mbule. Ngokwendaba ke ziphuma phaa komnye ke owayedlala lapha iqela leKaizer Chiefs, uJunior Khanye. Abaninzi bazamazi kuJunior Khanye. Amaxesha amanintsi umfana omdala ke into edibenise neKaizer Chiefs uyithathela phezulu. Ungenile ke nakulo mba kaSipho Mbule, wathi ke unethemba lokubana ke ngelinye ilanga uSipho Mbule uyawubuya agijime phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Uthi ke futhi ke uSipho Mbule kumele xa ebuya abuye adlale kwamanye amaqela amakhulu apha eMzantsi Afrika, kodwa kwaqhubeleka ke ekhankanye iKaizer Chiefs. Ngokwakho umbono kuJunior Khanye, uSipho Mbule umbone into yokubana ke bokumele bawudlala phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sinikhumbuze kancinci ngoSipho Mbule. uSipho Mbule umfana omdala kuthe xa ephuma phaa Orlando Pirates wafumana inyweba yokubana wathathwa lilizwe lase-Iraq. Ukuthathwa kanjani? Udlala kwi-Iraq, ilizwe lase-Iraq phaa uSipho Mbule edlala ke itimu yakhona. Khumbula uSipho Mbule ukubana umfana omdala lithuba lakhe lokugqibela eli. Uba akalithathanga ngezandla zozibini uza kuzikhalela ke ebomini bakhe, ngoba siyayazi indlela kuSipho Mbule izinto zakhe zihamba ngayo nangendlela umfana omdala ke aziphathe ngayo. Elaa qela ke alidlalelayo phaa e-Iraq iZanaco FC, umfana omdala kuthiwa ke ibe ngunumber 9 ke kule season ipheleyo edlala kwela lizwe ke lase-Iraq. Kuthiwa ke umfana omdala ubukho bakhe phaa buza kuyinceda kakhulu ke laa timu kumfana omdala. Siniphindele kokugqibela ke uSipho Mbule umfana omdala ufumene itimu entsha kwilizwe lase-Iraq. Udlala e-Iraq ukusukela ngoku umfana omdala, kodwa kuJunior Khanye uthi ke xa ebuya uSipho Mbule mele abuyele phaa kwiqela leKaizer Chiefs, eyona timu ke imfaneleyo ke iKaizer Chiefs. uSipho Mbule wabeka ke amagama amabini amathathu ke phaa uJunior Khanye emncoma uSipho Mbule, sithi player netalente futhi kwaphaa kwela lizwe uzobabonisa laa nto kuthiwa yibhola. Watsho ke sithi ke futhi kwela lizwe lase-Iraq phaa uSipho Mbule uzawudlala kakuhle ngoba akho bantu bamazi ncakasana, akho bantu bazomjaja phaa. Uthi apha eSouth Africa besimjaja kakhulu phaa uSipho Mbule enda ukubana ke anikezwe isapoti. Watsho ke khwelezehlela naphaa uqela ke le-Orlando Pirates kumfana omdala wabesitsho esithi ke i-Orlando Pirates ayimsayinisanga uSipho Mbule ngokubana ibimbona edlala, ibicinga uba imenzela ifavor uSipho Mbule. Ayikwazanga ukusebenzisana noSipho Mbule Orlando Pirates nangendlela ethe yamnyengeza ngayo yamshiya ngayo. Utsho ke phaa uJunior Khanye. Andazi ke baphulaphula into yokubana ke uJunior Khanye lofuna kude kuthweni ngoSipho Mbule, uSipho Mbule umthanda kakhulu akaziva. uSipho Mbule akanobasalunga kutimu engangeKaizer Chiefs uJunior Khanye. Hlamba umfana omdala izandla uxole. iKaizer Chiefs akho nto kabasayenza ngoSipho Mbule. uSipho Mbule wenze iziganeko phambi kweKaizer Chiefs ijongile. Iplay ehluleke kwiOrlando Pirates ngenxa yokubehave wrong njengoSipho Mbule esenza kwiOrlando Pirates, asenza kuSundowns, asenza kuSekhukhuno United. Andiyazi ke mfana omdala obucinga njani wento yokubana iKaizer Chiefs ingakwazi ukuthatha phaa uSipho Mbule emva kobenze ezo zigigabo zingako. iKaizer Chiefs anoba samthatha uSipho Mbule mfana omdala. Into ebalulekileyo into yokubana uSipho Mbule ngoku abekwe imithandazo yokubana umfana omdala kwela lizwe lase-Iraq aziphathe kakuhle umfana omdala, ngoba ngoku lilinge lokugqibela eli empilweni yakhe umfana omdala. Mele ngoku aziphathe kakuhle, ayazi into yokuba ujongana netimu yakhe, ajongane nayo kuphela. Emveni koko ahambe othatha umhlalaphantsi noko izinto zimhambele kakuhle umfana omdala. Injalo ke baphulaphuli ke asizuzithetha zonke bezithethwa nguJunior Khanye, kodwa kubalulekileyo into yokubana ke uSipho Mbule udlala kwilizwe lase-Iraq. Yena uJunior Khanye umnqwenele into yokubana ke agijime phaa ePFN kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ningangena ke nani ke baphulaphula into yokubana ke nina niyibona njani nale meko. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.